Continuando cu mas informe, Aruba Tourism Authority ta convenci cu esaki ta e rumbo cu nos mester hiba den nos turismo, pues cu mester explora mercadonan potencial nobo. Houston ta den e area Midwest cu tambe ta conta cu un populacion grandi di ciudadano cu un bon entrada anual cu ta pas ideal pa e vision turistico di nos isla. E momentonan historico aki ta marca un comienso nobo pa nos turismo, un mercado diferente, Houston, Texas, pero masha prometedor den wowo di esnan cu ta dirigi turismo riba nos isla. First of July last year we were honored with the first international flight of Southwest Airlines to Aruba. Today, today, 8 months later, we're honored again. Hobby Airport will receive Southwest's first international flight, and again, from Aruba. So we're marking history together again. We thank you, Southwest, for the confidence and the partnership. No ta tur ora aerolineanan ta traha asina di serka ku e pais, pues pa Aruba Tourism Authority e partnership ku Southwest Airlines ta un bunita relashon, bale la pena konservá i sigui kapitalisá riba dje. Southwest Airlines connections, being the largest domestic carrier in the US, has certainly been instrumental in respect to Aruba's strategy for the US market, but also in respect to our, in regards to results we've seen as well. It has allowed Aruba to enhance its presence in key existing US markets, but most importantly, Southwest Airlines has allowed Aruba, and will continue to do so, to tap in new markets, which are key to us, including Georgia, Florida, Texas, the Midwest region. Den e lunanan nos dilanti lo sigui eksplorá mas di e tipo di oportunidatnan asina, den kual sin duda aerolínea lo por aportá grandemente den nos kresementu i diversifikashon di otro merkadonan den Merka. The Northeast region represents by far the largest region for Aruba, representing 53% of our market share. However, it is through these actions, to, through these partnerships, that we continue to build new markets in the U.S. Last year, the Midwest region represented 14% of market share in respect to total tourism arrivals from the U.S., and it has shown an increase of, or it showed an increase of 7%. So we're pretty confident that these new regions will continue to gain market share in 2015 and beyond. And we're thankful, again, to Southwest Airlines for the partnership and the confidence. And I would say this is a reflection, this reflects the fact that what we did last year worked out pretty well. What we're doing today, I'm sure, will work out pretty well. And I already asked Dan, 8 months from now, what will happen? So we're trying to build and to trying to get to a plan, a multi-year plan here. Probechando e buelo inaugural di djasabra, Aruba Tourism Authority ta hasi tur esfuerso pa mantené e posishon di nos isla komo un di destinashonnan preferí pa merikanonan pasa dianan di fakansi. Parti di e esfuersonan ta inkluí un bishita na medionan di komunikashon na Houston e siman aki pa sigui promové e buelo i pa sera e merkado mas konosí ku nos isla komo un destinashon ideal pa e habitantenan di e region ei. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Siendo e kompania aéreo doméstiko di mas grandi di Merka, Southwest Airlines ta instrumental den strategia di Aruba pa e merkado merikano i pa e resultadonan positivo ku nos ta logrando den e kresementu i desaroyo di merkadonan merikano eksistente i nobo. E aerolínea a yuda Aruba suprayá su presensia den merkadonan importante eksistente na Merka, pero mas importante ta ku e lo sigui permití Aruba pa drenta merkadonan nobo ku ta masha esensial pa nos desaroyo. Ku esaki ta referí na destinashonnan manera Georgia, Florida, Texas i e region Midwest.